Tano, Happy Mazingira Day, nĩ mũthenya ũla wa kũsũvĩa kana kwaĩlangya mawĩthyũlũlũko. Na ĩndĩ nenda kũkethya na ndiũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kĩ mwanya, nakyo kĩlungu kĩĩ kĩ mwanya kĩetetwe kwaku nũndũ ũseo wa Rafiki Herbal Clinic. Maita maitũmĩa ndawa sya mĩtĩ, twĩ na ndakĩtalĩ ũla twĩthĩĩtwe tũitumany'a nake, aitũeleangya mũno ĩũlũ wa ũiiti tũitũmĩa ndawa sya mĩtĩ, akĩsyoka aitũelesya ndambũka syake na ũndũ ũtonya kwĩthĩwa wĩmũkwatya. Twĩ nake ĩmwe kwa ĩmwe, nũkwĩthĩwa ayosa makũlyo maku, na o ta ũu nũkwĩthĩwa aitũnengeleelya mawau ala ũitaa, mĩitĩle yake ĩilyĩ ata, ndambũka syake siilyĩ ata, maovisi make matonya ũkwatĩkana va, na ĩndĩ twĩthĩa o ta ũu tũiũkũnengeleelya maũseo ala makwatĩkanaa nthĩnĩ wa clinic kya Rafiki Herbal Clinic. Nĩtawa Sally Shabeti Wambua, nĩ na kũthokya. Watinda ata? Happy holidays syonthe kwa vamwe. Natinda nesa. Happy holiday to you. Thank you. Nĩkwatĩ nũvandie mĩtĩ, mĩtunda na mĩtĩ ya ndawa. Nĩsĩ kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko ti lasima ũkavanda. Ndinavanda, lakini ĩla wathi woosany'a mavuti me lelũ ma kana kĩko, wekĩa vamwe, that is also part of kũsũvĩa na kwaĩlya mawĩthyũlũlũko maitũ. Kana ti w'o? Nĩw'o, thank you. Karibu sana nthĩnĩ wa Mũtongoi TV. Kethya mũsyaĩĩsya nĩ kana twambĩĩe. Nĩngũkethya mwendwa mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV na kũthokya kĩlungunĩ kya ũmũnthĩ. Nĩ kĩlungu kya ũiiti mũseo kuma sipitalĩnĩ wa Rafiki Herbal Clinic, na Rafiki nĩ ataalamu ma ndawa sya mĩtĩ kuma vaa ĩlembetanĩ yitũ ya Eastern Central Africa. Twĩkĩthya nĩtwanengane ũiiti mũseo wa ndawa sya mĩtĩ kana alternative medicine. Na ĩndĩ ũsu nĩwe mweni witũ, nũkwĩthĩa tũeleangya mũnango. Ĩsu no introduction yake, twĩthĩa tũitumany'a nake ĩũlũ wa ndawa sya mĩtĩ kana ũiiti mũseo wa ndawa sya mĩtĩ. Namba syake sya simũ nĩsu ũkwona syĩvo ĩtheo wa kĩoo kyaku. Namba ya mbee, 0722 100 900, 0722 100 na 900, kana 0788 442 255. Namba ĩla ĩngĩ nayo mũno mũno ũtonya ũmĩtũmĩa kwa WhatsApp, kũtũma ũtũmani mũkuvĩ, kwĩtya pin na syĩndũ sya mũthemba ũsu, nayo nĩ 0710990088. Namba isu syonthe nĩ sya clinic kya Rafiki Herbal Clinic. Wakũna ĩmwe wonete kũlika, unaweza jaribu ile ingine, kana ũtũme ũtũmani mũkuvĩ kwĩsĩla kwa namba isu. Na ĩndĩ ndakĩtalĩ, nĩngwenda tambĩĩe o ĩngĩ na ĩla mũndũ avika nthĩnĩ wa clinic kya Rafiki Herbal Clinic, o kwa ĩvinda ya mbee mũndũ ũtonya kwĩthĩa nĩwakwona ũmũnthĩ, twasya kĩla mũthenya vaa Mũtongoi twĩthĩaa na new viewer kana new follower, new listener, na syĩndũ sya mũthemba ũsu. Mũndũ ũsu atonya kũ expect kyaũ nthĩnĩ wa clinic kya Rafiki Herbal Clinic, kana ĩ procedure yambĩĩa ata ya ũiiti, na ĩndĩ nao moseo ala makwatĩkana nthĩnĩ wa clinic kya Rafiki Herbal Clinic nĩ ta meva? Wamina ũvika Rafiki Herbal Clinic, na nĩ ĩndĩ ya mbee ũkwata card, ũregister na card ya silingi 500, ũyona ndakĩtalĩ mũnene vate ndĩvi. Na wona ndakĩtalĩ mũnene, pia nũkwĩka free consultation na nũkwata free test vate ndĩvi ona ĩmwe. Wamina ũkwata kũthimwa, nĩtũvikĩaa ũmanya waĩte kyaũ, na tũkakũelesya ũndũ ũtonya kũkwata mĩtalatala ya ũiiti, ũkosa ndawa ĩndĩ, ũkasyoka clinic ĩndĩ. Na nĩtwĩthaa na ndawa syĩ kĩvathũkany'o ila syĩthaa ikĩkĩthya kana nĩsyaũnenge ũiiti wa kũĩkĩĩka. Na nĩtwĩthaa na permanent clinics kana maovisi maitũ ala twĩthaa twĩkũelesya ũndũ ũtonya kwĩtha ũikwata ũiiti nthĩnĩ wa masipitalĩ maitũ. Asante. Na ĩndĩ tũmbũ nenda twamba ũlika nthĩnĩ wa amwe katĩ wa mawau ala wĩitaa. Nũseo o kaingĩ ĩla tũkũtavya mũndũ wĩ vaya wĩkwĩsa kwĩthĩa nĩwangangĩte, mũndũ ew'aa kyalya kya mũongo, lakini ndaamanya kana ũsu nĩ thĩna, ona it's normal, nĩ kũnoa. Mũndũ oka akethĩa ena kĩthũi, na we atw'ĩkie nĩ ta kĩthũi kyake, kĩla kĩthũi kyake. Na kana ũkew'a mũndũ ayasya, "Ũla mũtwe wakwa nĩwokĩla," aimantha painkiller. Na ĩndĩ nĩnĩsĩ kana ĩla ũkũita nĩwĩthĩaa wĩsĩ kana wamina kũthima, ethĩa mũndũ oka na mũtwe, ve na mawau ala ũthimaa mokanasya na kyaũ na dalili ya kyaũ ya mũtwe. Ĩndĩ mbee wa vau nĩngwenda twambe ũmanya we ũitaa kyaũ nthĩnĩ wa clinic kya Rafiki Herbal Clinic? Nthĩnĩ wa clinic sitũ sya Rafiki Herbal Clinic, tũitaa mawau me kĩvathũkany'o, tũitũmĩa ndawa sya mĩtĩ, na nĩ mũno mũno nĩtũitaa mawau ala mate ma ũkwatanw'a, kana twasyaa kana nĩ lifestyle diseases. Nũndũ nthĩnĩ wa research sitũ, ũkunĩkĩli ũla nĩthĩĩtwe ngĩka, noona kana mawau ala mekinyĩte mũno na ala methĩĩtwe andũ maimakwata kwĩsĩla mĩkalĩle, mĩĩle, na pia maisha ala tũkwĩkala ũmũnthĩ. Au nĩasya ata? Nĩasya kana mũno mũno nĩtũitaa mawau makonetye kwambatwa nthakame, mawau ma sukalĩ, na mawau ma mũtambũko, kana mawau ma mbio. Mawau asu nĩmokanasya na kĩla ũya kana kĩla ũnyw'a, kana environment ĩla ũkwĩkala. Kwoou nĩtwonete andũ aingĩ methĩnw'a mũno nĩ mawau makonetye pressure kana ngoo. Etha nĩwĩsĩ ngoo yaku nĩkũnyamaĩtye kĩlungu kĩasa, ũkanyw'a ndawa sya pressure ĩvinda yĩasa na ndũkwona pressure yaku ĩitheea, ũka Rafiki Herbal Clinic nĩnĩitaa nesa. Nũndũ kya mbee twĩthaa tũitũmĩa malĩu na ũseo mũnene wa ndawa sya mĩtĩ ila itũmĩaa malĩu nĩsyaĩkĩĩkĩthya kana nĩsyatũngĩĩa kĩla kyaĩte mwĩĩnĩ, na ũkĩthĩa kwĩthĩa nĩtwakwokoa kuma kwa mathĩna ala maumanaa na maisha ala ũkwĩkala. Kĩla kĩngĩ nĩ thĩna wa diabetes kana sukali. Sukali naw'o nũkanasya na mĩkalĩle na mĩĩle ya syĩndũ ila tũtũmĩa. Nũndũ wĩsĩ kana nowadays andũ malikĩte katika industrial products kana syĩndũ ila processed, na tũkona makĩtũmĩa syĩndũ isu kwa wingĩ, nĩikambĩa kũ affect mĩĩ yoo. Ũkambĩa kwona andũ makĩtha mena weak immune system. Na ĩkyambĩa kwĩtha ĩla immune system yathea nthĩ, attack ya mou ta pressure, sukali, nĩyambĩa kwambata. Kĩla kĩngĩ tũkwona attack nene ya immunity nĩ maũndũ makonetye joint. Joint nĩsyatakiwa mũno nĩ immune system na maikwata kĩndũ kwĩta rheumatoid arthritis, kana mũtambũko ũla ũkitaa ĩ joint, ũkĩtha mũndũ ũsu ndongamaa, ndakumana, ndatembeaa, na ena kyalya all over mwĩĩ wake w'onthe nũkwalya. Nũkwanda mwĩĩ wake na wĩna sensitivity kana wĩna yandi, na ona nerves ndonya kwĩtha ikw'ĩte. Nĩtũitaa nesa joint arthritis na rheumatism. Kĩla kĩngĩ nĩitaa maũndũ makonetye ĩvu, kana ala na thĩna wa colon, kana ĩvu yaku yĩthĩtwe ĩna mathĩna kĩlungu kĩasa, nĩusũwa nĩ nzeve ĩvu yaku mana. Wasama kĩndũ nĩwambĩĩa kũvũnĩwa kana kũwa ĩvu yaku ĩ bloat kana ĩyumya mawasya angĩ ũtekũmelewa. Ũka tũthime na tũikũnenga ndawa sya mĩtĩ ila syĩkaa colon cleansing, kana kũthambya kĩko kĩla kĩtonya kwĩthwa kĩlikĩte ĩvunĩ kwaku na kĩkambĩĩa kũsũĩa digestion kwĩthwa ĩithi ũndũ yaĩlĩte. Ũkona mũndũ aya lĩu ayuma kyoonĩ, na kĩla ndatĩka endete kyoonĩ. Kĩla kĩngĩ, andũ angĩ mena acid mbingĩ nũndũ wa syĩndũ ila sya industry makwata thĩna wa kavoo kana mekaya ulcers, kana mena bacteria ya H. pylori. Naw'o thĩna ũsu wa ĩvunĩ nĩitaa, nĩtũitaa thĩna wa intestinal worms kana mĩtutu ĩla ĩtonya kwĩthwa ĩlikĩte ĩvunĩ kwaku, kana mĩnyoo. Ala mena thĩna wa ĩvu, ĩkĩtha na mĩtutu, ũkĩtha nĩ kwalya, nũkua syĩndũ ikũkua ĩvunĩ kwaku, na wĩna gas ĩkuma ĩvunĩ kwaku kana ĩkwĩsĩla nthĩa wa kanyw'a kana nthĩa ya kyoo. Asu no mathĩna twĩthaa tũkĩita nthĩnĩ wa sivitalĩ sitũ, na nĩtũitaa thĩna wa bacteria ya Salmonella typhi, kana ala methĩĩtwe na typhoid ya kĩlungu kĩasa, amoeba ya kĩlungu kĩasa, na brucella ya kĩlungu kĩasa. Mawau asu nĩnĩitaa. Nĩtũitaa mbio. Mbio nĩsyo ithũkũmaa kũthambya nthakame. Na nũndũ twĩsĩ nĩtwĩw'a tũineenea kuhusu malĩu ala mena chemical, ta ala mena langi mwingĩ, mena food color mbingĩ, mena ndawa mbingĩ, machujĩawa mbionĩ. Na ĩla mbio syaku syambĩĩa kũema nĩ kũchuja ii toxin nesa, nĩsyambĩĩa kũlemewa. Na ĩla syalemewa, ũyambĩĩa kwona mũndũ ũsu anapata matatizo ya kuumwa na kiuno, anapata kuona anavimba miguu, ĩla tũmĩtaa edema. Mau makyambĩĩa kwĩvuvĩa, uric acid ĩkingĩva, akyambĩĩa kwalw'a nĩ mavĩndĩ, na ayambĩĩa kwanda syaa sya moko kana sya maaũ. Kwoou mbio syaku nĩngũnengae mĩtĩ mĩseo ĩla ngũseũvasya kwondũ wa kwĩkĩĩthya kana nĩnaiita ii mbio syavikĩa na kũvoa. Na tũkĩita thĩna wa kĩthũi, tũkĩita thĩna wa kĩkonde, na mathĩna makonetye ũsyai. Vane mũndũ mũka kana mũndũũme mena thĩna ya mau ma mĩvaĩ kana ta mau ala makonetye kĩmũndũ mũka kana kĩmũndũũme, namo nĩtwĩthaa twĩthĩnĩkĩa. Kĩla kĩngĩ tũkũita thĩna wa mũtwe, andũ aingĩ makwatawa nĩ migraine headache, kwĩsawa nĩ mũtwe ngalĩko ĩmwe, na ũkĩthwa mũndũ ũsu ndasalukya, nũkwĩa metho, na ew'a mĩw'ĩle ũtomĩw'a. Twĩasya kana ũka Rafiki, asu na mau angĩ nĩnĩthaa ngĩiita. Na ĩndĩ namba sya ndakĩtalĩ nĩ isu ũkwona syĩ vau ĩtheo wa kĩoo kyaku, namba ya mbee 0722100900. Ĩsu nĩyo namba ĩla main vyũ ya clinic kya Rafiki Herbal Clinic, no nĩ 0722100900, kana 0788442255. Na ĩndĩ namba ya SMS na WhatsApp no nĩ 0710990088. Namba isu ũkwona ũsivĩtĩla vau ĩtheo wa kĩoo kyaku, andĩka vandũ. Isu sikũnenge ĩvuso ya kũtũmanya ndakĩtalĩ. Na ningĩ ethĩwa wĩ vau na wĩthĩĩtwe wĩna kyalya, wĩthĩĩtwe wĩna thĩna wa malenyu, wĩna mathĩna me kĩvathũkany'o ũtekũmelewa, asu ndakĩtalĩ ũmina kũelesya na angĩ ũtonya kwĩthĩa wĩ vau na nũkwĩw'a ũthĩna ũte mũseo. Ona ĩla wĩ vau na nũkwĩw'a maybe nũkwenda ũkomana na ndakĩtalĩ wĩke consultation, kaingĩ nĩwĩthĩawa wĩna ũwau mwĩĩnĩ na ndũnamba kũmanya kana wĩna ũwau ũsu, na ithimi sya Rafiki Herbal Clinic nasyo nĩmanaa va ĩndĩ. Wavika kũla kwĩ ndakĩtalĩ, wamina kũtũmanya nake o ta ũu nũkwĩthukĩĩsya. Ethĩwa wĩw'a wĩ mũvinyĩĩe kĩ-mbesa, aĩ nũkũetĩkĩla ndĩvi sya kavola kavola, nasyo ndĩvi sya clinic kya Rafiki nĩ nini vyũ na no sianĩĩe mũvuko waku. Kwoou ndũkethĩe na nzika, tambũka clinic kĩla kĩtongoetye Ũkamba na ĩlembetanĩ yonthe, o na Kenya na nthĩ mũtũĩ ya Tanzania, kĩtawa kya Rafiki Herbal Clinic. Na ala matambũkĩte vo masya kana ndakĩtalĩ e kw'oko kwa kũvosya. Kuna wale daktari wanasema huyu anakuwa na mkono wa kuponya. Ni kibali. Na ningĩ nũndũ nĩ ũmwe katika awau ala matambũka nthĩnĩ wa clinic kya Rafiki Herbal Clinic, nĩ kwandũ kethĩa na nzika nũvikĩa na kũkwata ũiiti mũseo, ũiiti wa ndawa sya mĩtĩ. Maovisi maku permanent. Nĩtwĩthaa na branches sitũ, na ovisi mũnene wĩ Dar es Salaam, Tanzania, Makumbusho Complex. Moshi twĩ Posta, ngolova ya mbee, na Arusha nĩ Kimahama, na ndĩvu Jengo la Kimahama, tũsianĩsye na Golden Rose Hotel. Na mũsyĩnĩ wa Ilovi, twĩ na ovisi Mũlolongo, vakuvĩ na 3D Hotel. Na Mũlolongo tũvingũaa kĩla mũthenya tũvingũĩte. Wavika Mũlolongo twĩ vaa 3D Hotel, vaa nthĩ wa 3D Hotel, tũkwate na Automat Supermarket, nĩ vaa stage ya Nairobi, kana vaa vakuvĩ na ngalĩ sya kũthi Ilovi, nĩ Rafiki Herbal Clinic Mũlolongo, tũvingũaa kĩla mũthenya. Na mũthenya wa Saturday taũnĩ, twĩkomana na ndakĩtalĩ, e mwene, wĩmwelesya mathĩna maku na aikũita. Mũsyĩnĩ wa Masaku tũitaa kĩla mũthenya. Mũsyĩnĩ wa Masaku tũitaa kĩla mũthenya, na nĩwelekele sokonĩ wa mboka wa Masaku, na twĩ next Rafi Supermarket kana Cooperative Bank, welekele sokonĩ wa mboka. Na Masaku tũvingũaa kĩla mũthenya. Na mũthenya wa Friday ta ũmũnthĩ twatinda Masaku, twĩ na andũ me kĩvathũkany'o, andũ aingĩ na matetheka. Kũu twasya kana mũsyĩnĩ wa Masaku tũitaa kĩla mũthenya. Ũkokomana nake ndakĩtalĩ, wĩthe nĩwakũthĩnĩkĩa thĩna syaku, na nĩwaitwa nesa. Na ndakĩtalĩ aisyokethya o ĩngĩ, nasya kĩla mũthenya tũthaa tũvingũĩte, na wenda ũkomana nake mũĩthya mwene, tũikũtangasya mĩthenya ya Friday, ĩla ndakĩtalĩ ũketha asyokethetye, ũkokomana nake matukũ 24 akũite wĩthe nĩwatetheka. Mũsyĩnĩ wa Kitui tũvingũaa kĩla mũthenya. Kitui twĩ Mũlimo, ngolovanĩ ya mbee, ovisi namba 54. Mũsyĩnĩ wa Tala mbingũaa kĩla mũthenya. Na Tala twĩ vaa vakuvĩ na Rafi, twĩ vaa vakuvĩ na Flavors Restaurant. Vakuvĩ na Flavors Restaurant, kana katikati wa Toto na Eastmart Supermarket. Mũsyĩnĩ wa Wote tũvingũaa kĩla mũthenya. Wote wĩlika malikiti ya mboka katikati wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel. Tũsianĩsye na bus park kana kĩwanza kya matatũ kya mũsyĩnĩ wa Wote. Wote mbingũaa kĩla mũthenya, na Friday nĩ mũthenya wa ndakĩtalĩ kũu. Friday ya ũkĩte matukũ 17, ninyie mwene Doctor Mwĩthya ngethĩa Wote, tũkomane Friday ngethĩa Wote ngũite. Mũsyĩnĩ wa Kibwezi tũvingũaa kĩla mũthenya, na Kibwezi twĩ vakuvĩ na kwa Chula sivitalĩ, na Kibwezi tũvingũaa kĩla mũthenya, na mũthenya wa Thursday nĩ wa ndakĩtalĩ mũnene, na Thursday matukũ 16 ngatinda Kibwezi ũkatũkomane nĩkũite. Nao mũsyĩnĩ wa Mombasa, twĩna kliniki kĩ Mombasa, Tujibebe wa Kenya Party. Tujibebe wa Kenya Party House nĩ nyũmba ĩno ĩna Feli Furnitures, kana vakuvĩ na Salgoi Street, kana paa vai depot ya soda ya Coca-Cola nĩ kwa Shibrod. Twĩ vakuvĩ na KCB Mwembe Tayari. Kliniki kya Mombasa tũvingũaa kĩla mũthenya. Na wa kelĩ Tuesday, matukũ 14, ngooka Mombasa. Ethĩwa nũkwenda kũmana nake Doctor Mwĩthya, ũka matukũ 14, ũkethĩa na Doctor Mwĩthya Mombasa, vaa Mwembe akũite. Na mũsyĩnĩ wa Emali, twĩ bus park. Emali tũitaa kĩla mũthenya, na Emali kliniki kĩvingũawa kĩla mũthenya. Na mũthenya wa Friday, Thursday na Friday, mĩthenya mĩnene ya kliniki kya Emali. Emali nĩ nduka namba 60 vaa kĩwanzanĩ kana ĩtina wa Naikana Booking. Isu nĩ branch sitũ ila tũvingũĩte kĩla mũthenya, ũtonya ũthoka na ũkakwata ũkomana ataalamu na tũika ma ũiiti wa ndawa sya mĩtĩ kuma Rafiki Herbal Clinic. Ĩndĩ o ta ũu ndakĩtalĩ nĩwĩthĩaa na ndambũkasya kĩsu wamina kũtũelesya. Ve mũndũ na kwĩthĩa vaya wĩna mea ma kũkomana na ndakĩtalĩ one on one. Ĩndĩ o ta ũu ndakĩtalĩ nĩkwĩthĩa ĩsyokelelo ndambũka isu nĩ kana mũndũ na kwĩthĩa e vaya na enda ũkomana na Rafiki Herbal Clinic. Twasya kana ũiiti w'onthe nĩ ũthianene wa clinic ya Rafiki. Ithimi no ila, ndawa no ila, na matakĩtalĩ no ala. Lakini ve mũndũ asya, "Mimi nilikuona kwa TV, nataka nikupate one on one." Na ta ũu ndakĩtalĩ na ĩndĩ nũkwĩthĩa ĩtũnengele ndambũka syĩ vau. Vena mũndũ ethĩa nakũlye kũndũ, yani, nini chanzo cha mtu kuumwa na kichwa? Ano ũseo ĩla ũkũtũelesya ũkatũelesya ĩ. Ve mũndũ asya alw'a nĩ mũtwe wa vaa, ũngĩ wa ũtee, ũngĩ ũkĩw'a ngalĩ ĩmwe, ũngĩ ũkĩw'a, kĩla mũndũ ethĩaa na mĩw'ĩle yake ĩla ũkwalw'a nĩ mũtwe. Nĩ ũseo ũkatũvundĩsya kana ũkatũsomethya ĩũlũ wa kwalw'a nĩ mũtwe, na nĩkyo kĩla kĩtonya kwĩthĩa kĩete kwalw'a nĩ mũtwe. Mũno mũno mũtwe nĩũkwata problem nĩkwĩtha kana nĩũkuĩte central machine ĩla control ya mwĩĩ w'onthe. Brain yaku nĩyo ĩkuĩte mwĩĩ waku kũ coordinate kĩla kĩndũ kyonthe kyu happen mwĩĩnĩ kwaku. Na signal sya mwĩĩ waku w'onthe itũmawa katika brain kenda sense yaku ikathũkũme ũndũ vaĩlĩte. Kũu twĩasya kana mũtwe waku nũtonya kwalya nũndũ wa itumi mbingĩ syĩ kĩvathũkany'o. Ĩla wambĩĩa kũkwata syalya mwĩĩnĩ kwaku, ona etha nĩ kyalya kya kũũ, nĩw'aa mũtwe nũtonya kwambĩĩa kwalya. Etha nĩ wĩna mathĩna ma mawazo kana stress mbingĩ, mũtwe nĩwambĩĩaa kwalya. Etha wĩna thĩna wa sukalĩ kana wĩna thĩna wa pressure, pressure yambata mũno, mũtwe nĩwambĩĩaa kwalya. Ĩvu yaku ĩna mathĩna, nĩwambĩĩaa kwalw'a nĩ mũtwe. Kũu twasya kana mũtwe numanaa na mathĩna me kĩvathũkany'o. Metho maku me affected, kana metho me mawau, kana kũtũ kwaku kũyalya, mũtwe nĩwambĩĩaa kwalya. Kũu twasya kana nũndũ wa mũtwe ũkuĩte brain, kana ũkuĩte wongo waku, ũla ũkuĩte operation syonthe sya mwĩĩ waku, Nĩtũwasyaa kana nĩwaĩle kwĩthĩwa wĩ makini mũno ĩla wambĩĩa kwalwa nĩ mũtwe. Kĩndũ kya mbee, first aid ya mbee, amba ũtũmĩa kĩw'ũ kingĩ, nĩkĩtetheesyaa kũkũlũ mwĩĩ waku na kũtheesya ethĩwa nĩ mawazo kana nĩ pain ĩ mwĩĩ nĩyambĩa kwĩthwa ĩtheete nthĩ. Kũu twĩasya kana tũmĩa kitunguu saumu, tangawizi, na ũyĩvulany'a na matimũ kana malimau, ũtheũkye na ũinyw'a. Kũu twĩasya kana mũtwe mũno mũno wumaa nĩ kwondũ wa thĩna wa ĩvu, kana thĩna wa pressure, kana nthakame yaku ĩla yambĩa kwambata mũno, mũtwe nĩwambĩaa kwete mathĩna. Na mũno mũno kĩla kĩngĩ kyetae thĩna wa mũtwe kũya nĩ syalya mwĩĩnĩ kwaku. Kũu twĩasya kana ĩla wambĩa kũokiwa nĩ mũtwe, nĩtwaĩle kwamba kũobserve thĩna waku nĩ mwaũ. Na depression nĩ affectaa mũno. Na kĩla kĩngĩ nĩ kĩtonya mũtwe ũtonya kũsababisha stroke. Ĩla wambĩa kũkũnwa nĩ mũtwe na wĩlea kũtake measures, nũtonya paralyze mwĩĩ ngalĩko ĩmwe, kana ũkambĩa nũndũ pressure nĩkwĩtha yambatĩie mũno, na ũkĩtha ndwĩsĩ. Kũu semba ũke tũthime pressure yaku ũndũ ĩilye, Thank you. Tũthime nthakame yaku ũndũ ĩilye, tũmanye mũtwe waku walye nĩ kĩtumi kyaũ, na twĩkũnenge treatment. Na ĩndĩ ndakĩtalĩ nĩmina kũelesya nesa, kũwĩthĩa wĩna kyalĩ kya mũtwe, ndũkate kũignore waendee na kũtũmĩa painkiller, ũyasya ũla mũtwe wakwa nĩwokĩla, ĩ, wethĩa ũthooa o ndawa sya kũtuliza. No nginya ũmanye mũtwe waku we walya nũndũ wa kyaũ, nĩ mathĩna makonanĩtye na kyaũ, nĩ pressure, ũndũ ndakĩtalĩ wamina kũelesya. Na ningĩ ũseo wa clinic ya Rafiki Herbal Clinic nĩ kana wamina kũmatambũkĩa kana kũmatembelea, mekũthima mamanye kethĩa nĩ mũtwe, w'o mũtwe waku walye kyaũ, nĩ kana maite kĩla kĩini kya ũ mũtwe, ĩndĩ ti kũita ũ mũtwe ũtulye. Maũndũ mũndũ ũyũ ũtonya kwĩthĩa wĩna mathĩna ma ĩvu, kũngũĩwa, thĩna wa acid, asu nĩ mathĩna onthe matonya kwĩthĩa metetwe nĩ maũndũ me kĩvathũkany'o. Na ndakĩtalĩ nũthĩnĩkĩaa mathĩna asu onthe nthĩnĩ wa clinic ya Rafiki Herbal Clinic. Ve mũndũ ethĩa nakũlya ĩũlũ wa maaũ kwimba na joint, na nĩngwendaa o ta ũu tũtavye ĩũlũ wa nĩkyo kĩla kĩtonya ũtuma maaũ maimba na joints nasyo, joint mũtambũko na joints kwa jumla. Nĩtwĩtaa thĩna wa maaũ mayimba, mũno mũno maaũ matonya kumwa nĩ thĩna wa joint, kana wĩna inflammation ya joint, kumana na mau ala malikaa kũu jointinĩ, ta mũtambũko, ũla tũwĩtaa wa rheumatoid arthritis, nĩwetae kwanda mwĩĩ na maaũ makyambĩa kwĩvuvĩa. Kĩla kĩngĩ kya affectia nĩ mbio. Ĩla mbio syaku syetha itothũkũma nesa, nũkwataa edema, maaũ makĩvuvĩa, kana nũtonya kwĩthwa wĩna syalya sya joint syaku na ika affect mwĩki vaa kana ika affect muscle maku na makambĩa kwĩvuvĩa. Kũu ũka twambe kũthima tũmanye joint syaku syalye nĩ kĩtumi kyaũ. Mũtambũko nĩ arthritis, na nĩ ũumanaa na joint ĩmwe kwalya na ũsu wĩthamĩa joint ĩla ĩngĩ. Mũno mũno nĩwambĩĩsyaa joint ila nini, ta sya moko kana sya maaũ, na ũkew'a kaindo kaimiitya woo, kemiitya ĩngĩ, na wendee kwĩkala mĩthenya kĩvathũkany'o, nĩwambĩĩa kwona mũndũ ũsu ambĩa ũkinya aithua, akinya thekiwa tetonyetwe nĩ mwĩw'a, tetonyetwe nĩ mũsumalĩ kũu, na o ũndũ wendee na matukũ mendee na kwongeleka, ũũ nĩ uma mild stages, ũkoka moderate stages, na ũkathi severe stages. Kũu twasya kana ndũketĩkĩle ũvike severe stage, wĩse kwĩthĩa ndũkĩla ũtekwatĩle kanda. Ũmũnthĩ natinda mũsyĩnĩ wa Masakũ, na mama ũmwe okambĩa, nũkwona ndakĩtalĩ, kyoo kyakwa naovie ĩkanda vano, ndekwatĩle kanda, ndyamba kũũngama. Maaũ asu makwa nĩmaemie, mũongo ũsu nĩwaemie. Nĩkĩ? Arthritis nĩlikaa mavĩndĩnĩ, na ĩkambĩa kũya ala mavĩndĩ na makyambĩa kũ worn out, ĩla tũmĩtaa rheumatoid arthritis. Arthritis. Na ĩla yambĩa kũisana, ĩla synovial fluid ĩthwa ĩ katika i joint, ĩla ĩtetheesya mavĩndĩ kwĩthwa maitembea ũndũ vaĩlĩte, ĩkaũka. Na yakaũka, mavĩndĩ mambĩa kũkwata nyama, na makwata nyama, nĩw'o wĩw'aa woo ũũ mwingĩ. Kana ĩvĩndĩ ĩkĩisana kwa ĩvĩndĩ, ũkew'a ngo ya kĩla vandũ, ya kĩla jointinĩ, ũkĩw'a ĩkaya. Kũu nĩwonaa andũ aingĩ makĩ experience mũndũ ĩla wongama, ũkĩw'a mavĩndĩ mamba ngo, mayamba ngo. Nĩkĩ? Ena attack ya ĩ joint yake, na ĩ fluid nĩthelete, na ndesĩ atonya kwĩka ata. Aingĩ methĩtwe maki katika physiotherapy, makanengwe treatment kana kũtetheesw'a movements, lakini physio kana kũi mashininĩ ndĩũmaanisha kana nĩwakwata kũiita. Nũtonya kũthi katika machine na ĩka relieve your pain, lakini ndũnaiitwa. Lakini natural herbs, ndawa sya mĩtĩ, syĩthaa syĩna kĩndũ kĩtaa medicinal properties, ila syĩkĩĩthyaa kana nĩsyaiita vala ve na thĩna, na mũndũ ũsu e relieve ĩla pain, na eivoa, na akyosea, akyambĩa ũtethya mawĩa make mate thĩna. Asante. Na ĩndĩ namba sya ndakĩtalĩ no isu ũkwona syĩ vau ĩtheo wa kĩoo kyaku. Namba ya mbee, 0722 100 900, 0722 100 900, kana 0788 442 55. Na ĩndĩ namba ĩla ĩngĩ nayo nĩ 0710 990 088. Namba isu syonthe nĩ sya clinic kya Rafiki Herbal Clinic, ona wamina makũnĩa nĩ motũmanye naku, mũbook appointment namo. Na wavika vu nĩmekũsũvĩa. Kĩndũ kĩngĩ kĩthĩawa na clinic kya Rafiki Herbal Clinic kĩtawa customer service, my goodness. True. Na nĩwe kĩtumi mũtongoetye Ũkamba. Na nũndũ nasya kana nĩ ũmwe katĩ wa ala mokaa nthĩnĩ wa clinic, mũndũ ũngĩ nake wĩ vaaya, nyie nĩ ĩmwe katika vau ma clinic kya Rafiki. Thank you. Na ĩndĩ nenda wamba ũtũnengelile ndambũka syaku mĩtũkĩ mĩtũkĩ, nĩw'o masaa maitũ masembete mũno. Ndambũka sitũ silĩ ta ũũ twasya, ũmũnthĩ nĩ Friday, na nĩ matukũ 10 ma mwei 10, twatindĩla mũsyĩnĩ wa Masakũ. Na Masakũ twĩ vakuvĩ na Rafi Supermarket kana Cooperative Bank. Welekele sokonĩ wa mboka wa Masakũ, wa kĩla crossroad. Na ũnĩ nĩ matukũ 11, nĩ ma mwei 10, na tũketha tũkĩitia Mũlolongo vakuvĩ na 3D Hotel. Mũlolongo tũketha vaa vakuvĩ na 3D Hotel, na tũkĩita ĩngĩ Mũtomo. Mũtomo nĩ vaa kwa Francis Yanda, na nĩ ĩtina wa Frajan Supermarket. Vaa kwa Tate nĩ Mũtomo, na twasya Mũtomo ũka. Etha nĩ ũsi wa Kitui South, tũkomane Mũtomo kwa tũviti mũseo. Saturday ĩngĩ twĩtaa Kambu, ĩtina wa Kanzi Supermarket. Monday tũketha matukũ 13, na kĩliniki kĩkethĩa Makĩndũ. Ũketha ũikomana nake Doctor Mwĩthya e ũmene Makĩndũ, nĩwe ũketha athokete ũkomana na awau ala me ngalĩkonĩ sya Kĩsingo, Mombasa Road, kũya Kĩunduanĩ, ngalĩko sya kũya area sya Wendete na Masimba, kana ngalĩko sya Kalii. Tũkomane Monday, nĩasya nĩ matukũ 13, na kĩliniki kethĩa paa kwa Sky Go kana Makĩndũ Motors, ĩtina wa mũsikiti, kũthengea na police post ĩno ĩthengeanĩe na Total Petrol Station, na tũsianĩsye na Mumbuni Driving School mũsyĩnĩ wa Makĩndũ. Monday ĩngĩ twĩthaa vandũ vetawa Kabati, na Kabati nĩ vaa kwa Kano Ndu. Kabati nĩ vaa kwa Kano Ndu, na ũkokwata ũiiti mũseo vava ĩtina wa ATM ya Equity. Na Monday ĩngĩ twasya nĩ Kabati, ũkokwata ũtethyo na ũiiti mũseo. Tuesday tũkethĩa matukũ 14, na Ndakĩtalĩ Mwĩthya akethĩa Mombasa e ũmene. Mombasa nĩ nyũmbanĩ yĩtawa Tujibebe wa Kenya Party, vaa ve kyama kya Tujibebe wa Kenya Party, nĩ ĩũlũ wa Feli Furnitures, nĩ Salgoi Street, kana vaa ve depot ya Kokola tene kwa Ship Road, kũthengeela Naivas kana Mwembe, KCB Mwembe Tayari. Vaa welekele KCB Mwembe Tayari, ũka ũkwate ũtethyo wa ndawa sitũ. Ngũnĩa simũ wavika Naivas ya Mwembe, nĩngũkũelekeza nesa vala ũkũka. Wa kelĩ ĩngĩ twĩthaa Kathonzweni. Tuesday ĩngĩ ũka Kathonzweni matukũ 14, Kathonzweni hoteli wa Ngomeni, na nĩ room number 3, nduka namba 3, welekele Vitale kana vaya vathooaw'a mboka. Wa katatũ tũkethĩa matukũ 15, ngethĩa Matiliku kwa Kĩng'ũtĩ, Kyambĩo Inn, matanisyo ma Kĩlili na Kyangwasĩ. Na matukũ 16 ĩkethwa Thursday, ngethĩa Kibwezi vakuvĩ na kwa Chula sivitalĩ. Kibwezi ngetha ngiitĩa vakuvĩ na kwa Chula sivitalĩ. Na Friday matukũ 17 ngethĩa mũsyĩnĩ wa Wote, wĩlika malikiti ya mboka katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Stacyl Hotel. Na matukũ 18 Saturday ngethĩa Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket. Na Monday ya matukũ 20 ngethĩa Ĩkũtha. Ĩkũtha nĩ ĩtĩa vaa Airview kwa Kavila kũsianĩsya na AIC Regional Office. Na wa kelĩ matukũ 21 tũkĩita Tala. Tala nĩ vakuvĩ na Flavors Restaurant. Matukũ 22 tũketha tũkĩitĩa Matuu, na Matuu nĩ vu kwa Kenato Sacco Booking. Na matukũ 23 tũkĩita Kitui, Mũlimo, ngolovanĩ ya mbee ovisi namba 54. Na twĩsyokethya ĩngĩ mũsyĩnĩ wa Masaku matukũ 24, tũkethĩa Masaku, vu twatindĩla ũmũnthĩ vakuvĩ na Rafi Supermarket. Namba sya simũ 0722100900, isu namba meni ngũmĩsyokela 0722100900 kana 0788442255. Na ĩndĩ namba ĩla ĩngĩ ya simũ nĩ 0710990088. No namba isu ũkwona ũsyĩvĩtĩla vau ĩtheo wa kĩoo kyaku, izo no syo tũwetaa nĩ kana ndũkasye atĩ, "Ulisema hiyo namba kwa haraka sana, sikupata nafasi ya kuisema." Thank you. Nenda wambe kũsũngĩa mũndũ ethĩa nakũlya thĩna ũkonetye period, na ĩndĩ ũsũngĩo ũngĩ nake ũkwasya kana ametafuta mtoto amepotea, mtoto wa kwanza hajapata, na vo ũngĩ nake aĩtye kana ni kawaida kupata mtoto mmoja wala usipate mtoto mwingine. Kwa kwĩ nenda tũnene kwa mĩtũkĩ mĩtũkĩ mathĩna ma aka. Nĩ mathĩna ma aka. Nĩmathelete. Nĩtũitaa mathĩna ma aka. Aka me mathĩna maingĩ, na nĩtwendaa kuma andũ kwa ũĩkĩĩku nesa na ũtũmĩa ndawa ila syaĩlĩte. Mũno mũno, aka ĩla wambĩa kwona meithĩnĩka nĩ period, yũka syĩvĩtũkany'a matukũ, nĩ thĩna wa hormones kana ĩla tũmĩtaa hormonal imbalance. Ĩla mũndũ mũka avĩndũa mazingira make, kũla kwĩkalaa kana mwĩĩ wake wa respond ũndũ ũtaĩlĩte, period nĩsyambĩĩa kũvĩtũkana, kana nũnamelasya ndawa, kana akatonya singano, kana akavĩndũa nzĩa syake sya ũtũmĩa uzazi wa mpango. Nĩwendaa tũketha nĩtwamonitor nesa hali yake ya kĩmũndũ mũka. Ve na thĩna tũwĩtaa wa endometriosis, ũla wĩthaa ũkuĩte mathĩna onthe ma kĩmũndũ mũka. Period syake yũka syĩ heavy, kana syĩ ndĩtu, kana syĩ prolonged days. Nĩtũitaa thĩna ũsu. Ii period itekũka, ũketha ndekũkwata period syake, nĩtũthĩnĩkĩaa thĩna ta ũsu. Kana painful period, kana ĩla ĩvinda wa cramps, ũketha ena cramps, abdominal pains, low back pain, kana nũkimba maũ, kana nũkwata thĩna wa kũua mũndũ ũsu akĩsya nausea, nũkwenda ũtavĩka ĩvinda ta ĩsu ya period syake. Kĩla kĩngĩ tũkũita nĩ thĩna wa mũndũ mũka wakwatie mwana ũmwe na ndaakwata wa kelĩ. Aka aingĩ methĩtwe matũmĩte ndawa sya uzazi, mũndũ akasya, "Acha nikae mpaka nipate mtu serious." Na ĩla wesa ũkwata yu ũla mũndũ permanent, permanent, wa serious. Yu akĩsa kwa verified. Mu verified. Anatafuta na kwa party. Sasa imwe anzyaĩye. Na yĩla woka katika ĩla project, akĩthĩa maũndũ nĩmavĩtũkanie. Thank you. Na ĩndĩ o twĩ ovu nĩngwenda ũneenee mathĩna ma infection mĩtũkĩ mĩtũkĩ, nĩw'a director Sam nĩmbona atilio ndatĩka 3. Nĩtũkwĩta thĩna wa infection. Kwĩthĩwa ũyumwa nĩ kĩko kyaumanga naĩ, bleeding, nthakame kyũka ĩndĩ tu, kana ĩ nthakame kwĩtha ti ya kawaida. Kwĩthĩwa sehemu sya siri, UTI, STI na STD na fungal infection, nĩtũitaa. Thank you. Nĩ maswali sitũ. Mwanaume, wanaume wanasema kule daktari kana? Nĩtũitaa thĩna wa aũme. Sawa. Aũme makwataa thĩna wa low libido. Ĩngĩ nĩnĩkĩte research na ngetha kana percentage ya aũme ku 80% mena thĩna wa ngalĩ sya ũsukuma. Na nyie nĩitaa makavoa. Wĩna thĩna wa hernia, ĩtunda ĩmwe ĩimba kana mshipa wa ngiri kũvimba, kana thĩna wa prostate, kumana na thĩna, nĩtũitaa thĩna ta ũsu. Thank you, thank you. Etha wĩna mũndũũme na wĩna thĩna wa ngai, nĩtũitaa. Asante. Ve andũ aingĩ makũlĩtye mũno ĩũlũ wa ndambũka syaku. Na nĩ kana ndikasũngĩe ũmwe nĩtie ũngĩ, eka kũnengelelye ndambũka syaku nthĩnĩ wa ndatĩka 2 nzũ itielye. Twĩasya kana nũkwenda kũkwata ndambũka ya Doctor Mwĩthya e mwene, ũka ũmũtembelee ndakĩtalĩ, ũkoma nake, akũite mathĩna onthe natangaza, na wĩngũnĩa simũ nambanĩ ĩsu. Nĩasya ũnĩ matukũ 11 na tũkethĩa Mũlolongo vakuvĩ na 3D Hotel. Mũtomo twasya nĩ vu kwa Francis Syanda, ĩtina wa Frajan Supermarket. Monday twatangasa nĩ matukũ 13 na ngetha ngĩĩtĩa Makĩndũ, Makĩndũ kwa Makĩndũ Motors, na tũsyaanĩsye na mũsikiti kana va ĩtina wa mosque nĩ vakuvĩ na Mũmbũnĩ Driving School, vakuvĩ na Toto kana vakuvĩ na police post ĩthengeanĩe na Toto. Na mũthenyanĩ wa kelĩ, mũthenyanĩ wa kelĩ matukũ 14, tũkethĩa Mombasa. Mombasa nĩ Mwembe, vaa vakuvĩ na KCB Mwembe Tayari, na Kathonzweni nĩ ũtelinĩ wa Ngomeni, nĩ nduka namba 3. Na nasya ĩngĩ, mũthenyanĩ wa katatũ nĩ matukũ 15, ngethĩa Matiliku kwa Kĩng'ũũtĩ Champion Inn, mataanĩsyo ma Ndovea na kũthi Kĩlĩlĩ. Na wa kana matukũ 14, na wa kana matukũ 16, ngetha ngĩĩtĩa Kibwezi, vaa vakuvĩ na kwa Kyũla sivitalĩ. Na wa katano matukũ 17, ngethĩa Wote, wĩlika malikiti ya mboka, katikati wa Tazama Agrovet na Stacyl Hotel. Wamina ũlika ndambũkanĩ ĩsu, wĩthe kũma nake Doctor Mwĩthya e mwene, akũite na kũthime na card 500, kũthimwa nĩ mana, kwonwa ndakĩtalĩ, vati ndĩvi ũkũĩvwa. Thank you. Makũlyo nĩ maingĩ ala maendee na kũlika nthĩnĩ wa namba itũ ya ũtũmani, nayo nĩ 23915, na nĩtonya kwĩthĩa te kũsũngĩa makũlyo asu onthe. Kĩla tũkwĩka nĩ tũkũnengae namba ya ndakĩtalĩ, ũkethĩa wona personalized call nake. Yu wamũkũnĩa nũtonya ũmũelesya nesa. Ethĩwa nĩ infection ũkamwĩa, "Nasikia, nasikia, nasikia." Ethĩwa nĩ mũtwe ũkamwĩa, "Mũtwe ũsu ũkaa ĩndĩĩ." Ethĩwa nĩ kyalĩ kya mwĩĩ na maũndũ ma mũthemba ũsu, ũkamũelesya maũseo kana mathĩna asu onthe. Ĩndĩ mbee wa kĩu, nenda kũnengelelya amwe katĩ wa maũseo ala ũkwata nthĩnĩ wa clinic kya Rafiki Herbal Clinic. Twasya kana wavika Rafiki Herbal Clinic, ndakĩtalĩ Mwĩthya, clinic kyake ĩte mĩsinginĩ ya Ngai na kĩna wĩkĩĩku wa ũiiti. Ndĩvi syake ti nene, nĩwosaa ndĩvi sya nusu nusu na ena permanent clinics. Ila ũkwĩtha ũithokea, ũkethwa nĩwakwata ũiiti mũseo na matakĩtalĩ mena ũtũĩka, qualified kwondũ wa maũndũ ma ndawa mbĩkĩthye, ndawa nthime, kana syĩna safety and efficacy. Na ĩndĩ nĩ pole mũno kwa ũla ũtonya kwĩthĩa etũmĩte ĩkũlyo yake na masaa maitũ malea ũtwĩtĩkĩlĩthya kũsũngĩa kana kũlea kũsoma ĩkũlyo ĩsu na kũisũngĩa. Kĩla tũkũkwatha nĩ kana ndũkethĩe na nzika. Namba isu syĩ vo ĩtheo wa kĩo kyaku nĩ nzeo mũno sya kũnenga ĩvuso ya kũconnect na marafiki, kana nĩ marafiki. Nĩ rafiki, lakini nĩ marafiki wako pia, na ĩndĩ nũvikĩa na ũkwata ũiiti mũseo. Ngwĩa kana ũiiti ũla mũseo ũkwatĩkana nthĩnĩ wa clinic kya Rafiki Herbal Clinic, na ala matambũkĩte nthĩnĩ wa clinic kya Rafiki Herbal Clinic nĩmekĩte tick na kwasya kana kĩĩ nĩkyo clinic kyaĩlu kya kũita mathĩna onthe ala mũndũ ũtonya kwĩthĩa awaĩte. Na ethĩwa ve kĩndũ mataitaa, maĩ ũkengaa mose mbesa syaku mana, watakwambia hii tunatibu, hii hatuwezi kutibu. Tambũka ũvikĩe na ũkwata ũiiti mũseo, ũiiti wa Rafiki Herbal Clinic. Twasya nthĩnĩ wa clinic kya Rafiki Herbal Clinic twĩkaa kũita. Nake Ngai aivosya. Na ĩndĩ twĩkwĩa atĩ, choose Rafiki. Choose good health. Thank you mũno nũndũ wa kũka, wako Onesmo, tafadhali tumwany'e na andũ maku, nĩsĩ ĩngĩ nĩmekũkũnĩa simũ, na mũno mũno ala tũtonya kwĩthĩa tũtanasũngĩa makũlyo moo. Na ĩndĩ kĩlungu kĩĩ kĩ mwanya kyaetwe kwaku nũndũ wa ũseo wa Rafiki Herbal Clinic, matongoew'e nĩ ndakĩtalĩ mũnene, nake etawa Doctor Mwĩthya. Ĩno nĩ Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, kĩlungu kya inengo na mĩkalĩle nĩkyo kĩatĩĩe. Tiwa nesa.